Impact Hub Aruba conhuntamente cu su partnersnan, Camara di Comercio, Universidad di Aruba, SETAR, Aruba NV y Aruba Airport Authority, nos ta lansa pa di dos biaha OSTAT Incubator. Kico ta OSTAT Incubator? Nos tur por corda cu aña pasa den cuadro di 200 aña di celebracion di Oranjestad, Impact Hub Aruba conhuntamente cu su partnersnan a lansa pa prome biaha OSTAT 200 Incubator. E exito rotundo di OSTAT 200 Incubator tabata inigualabel, inigualabel y nos a cosecha den transcurso di un aña completo hopi desaroyo, hopi guia y empuhe pa nos startups na Aruba. Y sigur tabata rason suficiente pa como Impact Hub Aruba y nos partnernan pa continua cu e incubator aki pa aña 2025. Kico nos a hopi pregunta kico eigenlijk un incubator. Incubator ta un programa diseña y destina pa empresarionan, startups, entrepreneurs nan, unda cu den un transcurso di un temporada hopi intensivo, den caso aki nan 3 luna, cu nan ta bay pasa un trayectoria, cu nan ta bay haya hopi trainings, hopi workshops, pero hopi guia di mentors, como tambe sosten di Impact Hub y su partners nan pa sigura exito di nan compania. Den transcurso aki di 3 luna, apesar di cu nan ta ricibi guia aki, nan ta bay haya tambe hopi oportunidad di network, cual ta hopi crucial den tipo di programa nan asina, ta unda cu bo ta bay topa posibel partners, posibel inversionistanan cu tin interes den bo servicio of den producto cu bo ta bay ofrece na Aruba. E registracion ta habri awe, 3 di november, y lo ta te cu 4 di november. Tur cu ta interesa por registra riba ostat200.com y nan tambe tin mas informacion. E ta sigur un iniciativa cu ta alinea cu e mision di Universidad di Aruba, cual ta un poco mas leu cu e setting academico on campus cu studiante. Esaki ta un manera pa conecta cu comunidad. E rol di Universidad di Aruba ta cu nos lo ta facilitando e trainings nan. Nos ta contando cu docentenan di dos diferente facultad cu lo facilita esaki nan. Entre e facultad nan, nos tin e facultad di Economia y Finanzas, cu yama FEF, y e facultad di Hospitality y Tourism. E facultad di FEF ta conta cu dos diferente programa bachelors, cual ta Finance and Control y Marketing Management, y e facultad di Hospitalidad y Turismo tin su bachelor's program y su MBA program. Mi por bisa cu aña pasa nos por wak back tambe na un programa sumamente exitoso, participantenan cu claramente desde e inicio a desaroya asina hopi y te na momento di final di e programa por a wak nan pitch nan plan eigenlijk di un manera hopi mas stabil, hopi mas bon prepara, y esey tambe ta danki na e apoyo di mentors cu nan a ricibi, cu tambe ta parti di e programa aki. Pa Camara di Comercio sigur un honor pa ta partner un biaha mas den esaki, naturalmente tambe den cuadro di nos MOU cu nos tin cu Impact Hub Aruba. Nos ta continuamente soña riba maneranan pa colabora, maneranan pa hunto crea programa inovativo y asina cual ta refleha tambe nos interes mutuo di stimula entrepreneurship na Aruba. Pakico SETAR ta participa y kier e proyecto aki? Basicamente nos kier e futuro di Aruba, empresarionan nobo di awe, e motor di economia di mañan. Nan ta crea trabou, nan ta trece inovacion y nan ta yuda nos pais diversifica. SETAR kier ta parti di e futuro aki. Ta nos responsabilidad como compania nacional pa keda yuda nos comunidad, nos ta keda inverti den desaroyo di Aruba. Como compania cu ta biba inovacion y nos slogan ta "Creating Connection", esaki kiermen pa nos conecta hende cu tecnologia, pero tambe conecta talento cu oportunidad.